Мӕнӕ вообще нӕ фӕндыдис ӕмӕ МВД дӕр омыдой. Мӕнӕ криминогенная обстановка, шы ситуацион ами республикӕйы мидӕг, то есть нӕ адӕм, нӕ общество тӕрсын райдыдтой. Тӕрсын райдыдтой. Мӕ ахӕм уавӕры никуы нӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ цалынмӕ мӕнӕ цыдӕр рӕстӕгмӕ рцыди, нӕ, цалынмӕ ну, цалынмӕ мӕнӕ йӕхимӕ бавнӕлдтой, уӕдмӕ джы реакциятӕ не рцыдис, ӕмбарыс ӕй? Мӕн афтӕ у. Мӕ уый тыххӕй мӕм кӕсы афтӕ, что алцӕмӕн дӕр йӕхи бынат, алцы ситуаци дӕр хъуамӕ афоныл хъуамӕ реакцийӕ хъуамӕ ссӕуа. Ӕндӕр афоныл куы нӕ среагировать кӕны, уӕд стӕй сырӕзын байдау стырдӕр проблемӕмӕ. Уый Мӕ мӕнӕ зонӕм, кӕйдӕртӕ чохстой, куыддӕртӕ сарӕзтой, фӕлӕ независимо от этого нӕ проблема ноджы фылдӕрӕй кӕны. Министрмӕ сӕмӕ хъуыдис ӕмӕ мыдаид. Ас операци куы арӕзтой, уӕд сӕхи хсӕн структурӕ мидӕг ӕрцыди стыр конфликт. Стыр конфликт. Мӕ, мӕ фӕндыди просто бафӕрсын министры, дӕ подчиненныйтӕ кӕрӕдзимӕ къухтӕ куы сисой, кӕрӕдзи куы сунижонат кӕной дӕ личный составы раз, уӕд уый шы министр, шы министр, уый чи мын бамбарын кӕна. Дӕ подчиненныйтӕ кӕрӕдзи куы нӕ мбарой, дӕ структурӕтӕ кӕрӕдзи куы нӕ мбарой, уӕд уымӕн сӕ сӕ министр исчи мын бамбарын кӕна. Или афтӕ, ӕддӕмӕ нӕ рой хъӕримӕ, афтӕ афтӕ ӕнхъӕлын, что ничи ничи нӕ зоны. Сӕ тыххӕй зӕгъын, мӕ замминистры ахӕм бынаты сӕвӕрдтой кӕцыдӕр подразделени ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый зӕгъинаг дӕр нӕ Саккаевы, Саккаевы. Да какая разница, йӕхи подразделение Сунижат кодта, сунижат ӕй кодта, какая разница? Суни, ай тыххӕй мӕ фӕндыд, сӕ мӕ дай. Мӕ уӕд бафӕрсдзыстӕм. Мӕ мӕ ай тыххӕй фӕндыди, хъуыддаг дӕр и мидӕг ис. Мӕ уый алчидӕр зоны абон горӕты. Просто дӕмӕ ницы рахастис. То, что я вот рассказал, конкретно то, что руку подняли или его просто даже унизили данного заместителя министра внутренних дел. Такого не должно быть, потому что есть субординация в каждой сфере. Я вам говорю, что такая правда, вы можете проверить. Вы можете проверить, мӕнӕ прокуратура ӕртӕумисмӕ уи хъуамӕ зоном ӕмӕ гӕсгӕ тӕккӕ тазавджени мӕнӕ да будем не зону шоди фӕлӕ фактически замминистрамӕ кӕй унижать кодтой нӕхъӕн личный составы раз уый ӕршыдис Мастӕй, я не знаю, это было совпадение, я не знаю, фӕлӕ сыстадимӕ ашыди фалӕмӕ. Ну, имеется в виду отпуск ашыдили, я не знаю, фӕлӕ хъуыддаг мидӕг исмӕ. Ӕддийӕнӕ, мидӕгӕн нохӕм проблемотӕ кона структуроты хсӕн, уӕд ӕддийӕ то шхъумӕ саразӕн. Шхъумӕ саразӕн, криминалӕн мӕнӕ ашы преступность шхъумӕ саразӕн. Кӕрӕдзи нӕхи хсӕн ушемборгӕзинад куы нӕ структура нӕхи мидӕг непосредственно кӕмӕ касаться кӕны, чашы шоутӕ, уыдон сӕхи куы нӕ ӕмбарой, уӕд хъуамӕ саразой. Ницы нӕ саразджысты мӕ. Уымӕ гӕсгӕ ноджы мӕн афтӕ проблемӕтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Фарон декабрь арвыстон на имя министра внутренних дел, чтобы они, на, они представили мне количество выданных паспортов с 2017 года на то, то время. Январӕй июльмӕ фенхъӕлмӕ кастӕн, нӕуӕг министр куы сӕвӕрдта, нӕг ма ӕрвыстон, мӕ мын уый жуапп кодта. Мӕ мын жуапп радта ахӕм жуапп. Мы, говорит, мах там, смах там, тут оппозиционная партия, мы там смахам, мах дан информацию дӕттӕм, персональный. А мы, мӕнӕ дын, мӕнӕ мӕ разы ис, мӕнӕ мӕ разы ис. Министр внутренних дел. Министр внутренних дел. Ну, бирӕ иттӕджы мӕ афтӕ иует сет кӕнджа, что ФСО в свою очередь у МВД Республики Южная Осетия отсутствует гарантия использования данной информации в политических целях и распространения средства массовой информации, так как фракция «Единая Осетия» позицирует себя как оппозиционная сила к действующей власти. А вы ответ. Вот как вы представляете просто такой ответ? Какие? Вот мой запрос, пожалуйста. Подождите, я вам, вам, вам сейчас скажу. А я просил всего лишь. Уважаемый Эрислав Христофорович, прошу вас представить количество ежегодно выданных паспортов Республики Южная Осетия с 01.05.2017 года по 01.07.2025 год. По списку, список на именно количество. Количество выданных паспортов. О, гражданство имеется в виду. Но не персональный. Маминой журы. Мох, мама ссылается на определенные статьи. Закон о персональных данных. Вот они. Кашета мох вообще на кура. Мох рой рокортом. Хева 17 года, 25 год ма. Сейчас гражданство, даттер, шеди хусар ирестуне. Эндер нише. Мама персональный данные. Вот один ответ даст.